Hi bantukin caan ṭha ka hmuh tikah Pathian cungah kaa lawm. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cun atu hi pastor upat pek ni kha a si bantukin khi pastor kong zong cu an van chim lengmang i mah kha kei zong kha thazaang ka ngah ngai i siseh law a hmasa bik ah khan zeidah ka van chim duh tiah cun Cun vei kha atu nai a vun chim bantukin hika zawn a ummi hna hi cu Malaysia in tam deuh kha a rami kan si ko caah kei zong hi Malaysia ah atu kum 19 bak kha rian ka ṭuan ve. Mah ahcun a si i amah belte atu hi cu ka hmanh ngian kan ti ko lai khi a tlau dih cang i mah ca cun nan minung in kan hmun ha kai hngalh dih ko hna na khan nan min kha pakhat hmanh ka hngal ti lo ti kha um i mah ca cun zei ti si zongah nan ka theihthiam lai timi te kha van chim tak kha ka duhmi si. I cun nihin hi pastor upat pek ni si. Pastor nih cun zei bantuk lungput dah an ngeih tiah kan ti siah cun kan theih zungzal bantukin kan Khrihfabu hna hi zeitindah an ṭhancho khawhnak si lai ti kha an ruat zungzal. Cun chiatnak ṭhatnak ah zeitindah kan hnemh hna lai, lawmhnak zeitindah kan lawmhpi hna lai ti bantuk. Cun mino lei zongah, Sunday school lei zongah, EC lei zongah ti bantuk kha a ruatmi zungzal si. Pastor nih cun 24 hour bak hi rian an ṭuan zungzal tinak kha a langhter. Zeicahcun mipi caah an si bantukin Pathian chiti thuhmi an si bantukin Pathian nih khan mah cucu ruahnak kha a pek hna. Cucaah cun kan pastor te hi an tha a ba ngaingai timi kha cu kanmah nih kan hngalh bik kha si ko. Amah belte cu vei ah Oikhat khi thlacamnak ah khan kan i vun tong hna i mah ahcun khi a cheukhat nih khan an vun te ve mi cu kan pastor te hi an i manh lo tuk i an thaba tuk i kan fale pawl birthday ah khan cun khi kan au duh kan au lem hna lo ee timi kha an vun timi cu a si. Zeicahtiah cun maka cu a hmaanmi zong si ko kan pastor te man lo tuk ah asinain kei nih ka ti ve mi hna cu ah mah tham cu au ko hna u an i manh lo le kan i manh lo an ti lai an i manh le an ra lai mati khan ti ding si ti khan ka hei ti hna ma cu ka chim i si ma cu si ko kan pastor te hi upat awk an tlak hrimhrim ko timi hi kanmah zong nih kan hngalh dihmi si caah mati hin ka van chim duhnak kha si. Hi cucu vun si ca seh law. Cun atu hi a caan zong kha a um ti lo sihmanhsehlaw keimah kong te kha tlawmpal te ka vun chim ta hmanh lai. I keimah hi Malaysia ah khan 1997 ah khan ka phan. Macun keimah vawlei rian kha kum thum ka ṭuan i kum thong le kum hnih khan Taluk pawl nih an ka lak. Tuluk pawl nih pastor an ka lak. Macun kan rak ṭuan. I macu Tuluk pawl nih pastor an kan lak lak ahcun atu siamah doiku zong hi a rak um ve. Mah nih cun khi Tuluk pawl sin zong khan a rak chimpiak len. Macu sin si. Macu macu pastor ka vak ka vak ka va ṭuan i ka va umnak inn bak ah khan atu ah a kan thih tak cangmi Sia Gordon Zaṭhio nih le a hawipa nih khan zan khatnak bak ah an ka rak riahpi. Ma cu ka philh kho hrimhrim lo. Ma cucu a rak si. Ma cucun pastor ka rak thok i Tuluk hna sinah khan cun thla sarih hrawng ka ṭuan i Sia Gordon Zaṭhio zong kha mah lio ahcun a tiah Marcelo ti min tu kha a rak paw i mah ca cun tiah anih kha khualei ka tlung cang lai a ti mah ti khan a rak tlung i mah tikah cun mah lio cun CCM nih khan thlakhat ah zanga an ka rak bawmh an ka pehtlaih. Pastor ka ṭuan thla bak in CCM nih cun zanga in an ka pehtlaih. Mi cun ka rak ṭuan. Ma cun thla sarih cu ka ṭuan i ah ma ti sia cun kanmah pastor Pastor Richard cu sinah nan chimh hau tiah upa pawl kha ka ti hna i upa pawl nih cun Pastor Richard cu an chimh. Mah ti aw tiah a ti i Pastor Richard nih cun nanmah nan miphun si caah na kal hau ko tiah a ka ti ve. Ma cun hika siseh ah hin ka rak ṭuannak cu a si. Ma cun ma cu anmah nih khan siseh ka rak rat thawng ah khan kanmah mi na si tiah thlakhat zanga an ka bawmh ve hoi. Ve ah mah Community Baptist Church nih khan ma cun Malaysia cun ma cun ka rak ṭuannak kha si timi kha mah te cu kan van chim ta hna. Cun Malaysia kan ṭuan zong ah khan zumtu pawl hna thawng hrimhrim a si ko timi kha chim ka duh. Malaysia zong cun Khazakip te ah khan kan kal i thongtla siseh, cun palik pawl siseh, mati te hna kha kan rak kal hna. Ma zong cu zumtu pawl hna bawmhnak thawng in mah vialte kha kan rak kal khawhmi le kan rak ṭuan khawhmi te kha a si ko ee timi te kha van chim ta ka duh. Ma cucu a vung siseh, ma cucu hi ma cucun pakhat te chim ka duhmi cu Mah hi nanmah CEBC hi Malaysia zong in khi ka rat hlan hrim khan nan thawng hi ka theih lengmang ko. Cun Chinchin nu hi ka ummi Chinchin nu he khan kan i von chawn i ah kanih bu cu a ṭha tuk a ti. Kanih bu um ahcun pianthar lo khawh si lo tiah ti. Pianthar lo khawh si lo ti. Kan senior pastor le a dang kan pastor nih hin a kan cawnpiak mi hi pianthar ah lo te si ti. Mah cu cun pianthar dih mi nan si ti kha ka zumh. Pianthar dih nan si lai ti hi ka zumh hrimhrim mi si. Mah cu cun cun inn in rak sia cun kanmah buah rak lut ko tiah a ka ti lo lawng lawng ka si a ka ti lo lawng lawng si. Cun cun nih cun ma kha si cu si ma kha keimah kong cu ma cu vial cu vung si ta seh law i Bible ca timi kha ka von rel ta lai. Efesa a ngan pali a hme 11 khan ka va rel lai. Mi kha laksawng a petu hna cu amah kha a si. A cheu cu lamkaltu ah a ser hna i a cheu cu profet ah a ser hna. A cheu cu thawngṭha chimtu ah a ser hna i a cheu cu profet, pastor le cawnpiaktu ah a ser hna. Khrih pumkhat Khrih pum kha ṭhanter awkah Pathian mi vialte hi Pathian mi vialte cu hi bantuk in Khrih rianṭuan awkah a thim hna. Cucaah kan zumhnak le Pathian Fapa kan hngalhnak i pakhat kan sinak ah khan kan i fonh dih lai. Nutling patling kan si lai i Khrih tlinnak a sang a san ning taktak zong kha kan i a san tak zong kha kan phan ve lai. Makhat te kha Bible cacang thim i si ka van rel ta mi si. Cun keimah kaa thim mi te ka van rel ta rih hna lai. Matthai a ngan paruk a hme 33 kan rel tawn zungzal mi te kha si ko lai. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti kha ti a duh timi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte hna zong hi an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai. Cun pakhat van ka van rel duhmi cu Rom a ngan 12 a hme pahnih ka zawn te kha si lai. Hi vawlei kal ning hin kal ve lengmang ti hlah u. Sihmanhsehlaw cunglei in Pathian nih nan lungthin kha a dih umnak in in thleng hna seh. Cu tikah a ṭhami le thil a ṭhami thil le Pathian nih a lawmhmi thil le a tlingmi thil kha nan hngalh khawh lai. Cucu Pathian duhmi a si. Cun a donghnak te ah pakhat te ka van rel ta rih lai. Cucu khoitak kan hmuh ti ahcun kuatkhat Johan a ngan pahnih a hme hlei sarih te kha ka van rel ta lai. Hi vawlei cung i a ummi thil minung nih an duhmi hna hi an lo cuahmah cang. Sihmanhsehlaw Pathian duhnak a tuahmi cu zungzal in an nung. Kan Bible relmi Pathian nih thluachuah kan pek piak ko seh. I a hmasa bik ah zeidah khi ka duh ka ti siah cun mu zumhnak timi hi kan herh bik rua tiah ka ruah. Minung nih zumhnak kan ngeih ahcun a zei paoh kha tlamtling dih. Pathian kan zumhnak hi zeitindah a si timi kha kan van zoh ta lai. I khi a tawinak an ka chim lai khi liberal nih cun liberalism an timi nih cun zeitindah an zumh ti cun Bible ca pakhat hi Bible hi Pathian thluachuah hnawhmi a si timi kha liberalism nih cun an zumh ko nain zeitindah an zumh tiah cun Jesuh kha ti cungah a kal timi zong kha an zum lo. Moses nih ṭhiangṭhuan nih a tongh i rilipi kha aa cheu ti an zum lo. Cu liberalism an timi nih khan cu an zumhnak si. Cucun Bible nih a chim ko nain an ti lengmang. Sihmanhsehlaw tohtaw bat ti khan Bible kha an ti. Bible bak nih a chimmi hi sihmanhsehlaw Kawl holh cun tohtaw cun bat ti kha an ti. Bible pakhat an pumnak hi ma cu si. Ma cun Pentecostal ka von zoh ta rih lai. Pentecostal nih Bible hi an zumh dih. Pathian thluachuahmi timi kha an zumh dih. Asinain mang bantuk, cang bantuk in an hmuhmi kha Pathian bia tluk an rel. Bible nih a chim a ṭha ti lengmang si cu. Bible nih a chim cu hlei ah timi kha Pentecostal nih cun cu an zumhnak a si. Macun fundamental i a tam deuh nih cun kanmah pawl nih hin cun fundamental deuh kha kan si rua tiah ka ruah. Fundamental nih cun Bible bia hi a tling dih. Zu awk um lo, chap awk um lo ti si. Asinain fundamental a stream deuh mi hna nih cun zeitindah an ti ve tiah cun nu pawl hi pulpit ah an kai lo. Mah te kha cu um ve. Mah ca cun kanmah kan zumhnak hi zeitindah a si? Pathian nih a kan pekmi kan lungthin thlarau in a kan khumh hnawhmi hi Pathian bia zeitin dah si timi kha kanmah te nih khan kan i hngalh ding kha a herh ngaingaimi a si timi kha mah te cu chim ka duhmi si. I hlanlio mi hna nih cun zeitindah an rak zumh ti ahcun oh cun pakhat ka van chim ta rih lai. Genesis in Deuteronomy kha kanmah Lai holh cun si. Kawl holh cun ka ba u chan in tia hawi chan ti ti si. Cu si kaw zumtu pawl a cheukhat kan tluk lengmang nak cu zeicahdah a si tiah kan ti siah cun Kawl Bible ahcun mu kaba u cian thuami ya cian wapi ya cian number eh tole ya cian tia ho cian ti si. Genesis in kha Genesis kaba u cian thuami ya timi kha cu Pathian nih Israel mi kha Egypt sal in a chuahpi hna. Macu khawh cun wupiu ya ti si. Wupiu te pumhnak caan. Cu hnu ah tawlei ah ramcar pumhnak caan le ramcar nun kha a si hnu ah khan tia ho ding timi si. Kawl Bible cun. Macu te cu zumtu hna nih hin kan theih a herh ko tiah ka ruahmi cu cu si. Zeicahtiah cun kaba u cian cu vawlei serhram thawk in makha si i ṭhomia cian timi kan i kan chuah dih tikah kha Jesuh Khrih in kan luat cang kan ti ko lai. Mah hnu ahcun zeidah hau rih? Huapiu ya timi Pathian phungbia cawnnak hrim a hau rih. Pathian bia theih hrim hau rih. Cucaah cun cu Pathian bia kan theih hnu ah ramcar nun rawlei timi ramcar nun zong kha kan vun teh rih hau. Cu hnu ah cun tette khannak Pathian thawng phuannak kha kan tuah ahcun Mati te in a kal ning te kan kal si ahcun zumtu pawl nih cun tluknak zeihmanh um ti lo ka ti mi cu mah ca cun ṭhuatmia cian ti kan phah hnu khan tia ho cian tiah khin tette khannak le phungchimnak kan ngeih beh tawn nain a tampi kan awng ko nain Cucu pahnih cu tualei ah cun ramcar nun le i pumh nun kha Pathian bia cawn nun kha kan run hrelh ve ruang caah khan mah ruang te cun minung tampi hi kan tluknak a si ee timi kha mah te cu ka vun chim duhmi si. Cun khi vei ah Hlanlio Hebrew a ngan 11 a hme pahnih ka zawn khan zeitin ti tiah cun hlanlio mi hna nih cun zumhnak in Pathian kha an lungton ti. Zumhnak in Pathian lungton. Hlanlio mi hna cun Pathian an lung an rat ton ti. Mah ah hin ka chim zungzalmi cu zei si tiah hlanlio mi hna ti tikah hin Noah le Abraham te hna kha kan zoh hna lai. Noah kha kan zoh tikah Pathian nih ralrin a pek tikah Hebrew a ngan 11 a hme paruk pasarih kan kan zoh si ahcun ralrin a peknak kha a zumh. Cucaah cun dakaw a chungkhar an luat dih ti ko kha mu. Cucaah cun zumhnak timi cu Pathian bia kha a theih tikah khan a zumh. Cun lawng a sak tikah zong khan kum dah a rauh ti kha kum za le kum 20 rau ti cu lawng pakhat sak kha kum za le kum 20 rau ti cu ma cu kum za le kum 20 ahcun a cheukhat nih cun an zomhtaih tuk i a phunphun in an ti sihmanhsehlaw Pathian nih khan ruah a sur lai i ti tikah a zumh bak ruah cu a pum le a per ti zong a hngal rih lo mah hlan cu ruah a sur bal rih lo caah ruah kha a pum le per ti zong hngal rih lo sinain Pathian bia sia a zumh mah za cun toko lawng ko sak ko cu mah a zumhnak te thawng cun dakaw an luat ti ko cu. Mah zumhnak thatha lawng cu sak cu. Mah ca cun Noah te hi khi tampi an chim lengmang ko nain mah te cu ka van chim duhmi si. Cun Abraham nun ah zeitin um ti ahcun fa na pawi lai i fa na hring lai i na tefa cu van ah arfi zat vawlei ah rili kam thetse zat an si lai ti rel cawk an si lai lo ti kha. Cu a si asinain Abraham ah amah minung aa zoh si ahcun kum kum zakhat si cang. A nupi le a tar tuk cang. Mah tikah cun zumh awk kha minung lei khan cun a har ngai. Asinain Pathian kha a zumh. Fa na ngei lai a ti komi kha a thisa um ti lo, a nupi zong a thisa um ti lo. Asinain na ngei lai a ti caah fapa a pek. A zumhnak kha chim ka duhmi cu si. Mah cucu Pathian kha a zumh. Cun zeitin a si rih? Pathian kha a fapa pek. A fapa pakhat te a ngeihmi zong cu kaw fapa pek ko cu khah. Pathian nih van ah arfi zat vawlei thasarawn rat kan pek lai a ti ko mi kha dakaw a fapa kha a hal tikah cun a fapa kha aw thisa ka ngeih ti hnu lo hmanh ah a ka pek khawh i mah ca cun Pathian nih a tuah khawh ko lai ti kha a zumh ko lai cu. Mah ca cun a fapa kha a pek, a fapa kha a thah. Ka ti duhmi cu amah lungthin chungah cun a fapa kha a thah cang. Asinain Pathian nih cun aw kha na zumhnak ka hngalh a ti ruang caah khan tu kha amah fapa ca khan a van pek ṭhan. Cu van si ko seh. Mah cu si kaw cucaah cun kan zumhnak nih hin pakhat cio nih kan zumhnak hi a biapi tukmi a si timi kha ka vun chim duh. Mah cucu zumhnak ah kha ka vun kal ta rih lai tlawmpal te mi panga te kha a caan um rih ruang caah zumhnak ah khan Mark a ngan panga chung kan zoh si ahcun zeitin kan hmuh ti ahcun mipa pakhat nih khan a min ah Jeru an timi a fanu kha a zaw i Jesuh Khrih sin ah va kal. Jesuh kha ra law a lu cungah na kut chuang law a dam lai tiah a zumh cu mu. E tiah Jesuh Khrih nih a zulh i cu a tuah a dam. Cun kum 12 thisen chuah nu kha a puan ki ka tongh ahcun ka dam lai tiah a zumh. A puan ki do i a dam. A tawinak in kan theih dih ko caah. Macun Matthai a ngan pariat chungah khan zeiti kan hmuh ti cun ralbawipa pakhat kha kan hmuh. Ralbawipa nih kha ka mipa a zaw tiah a ti tikah Jesuh Khrih nih ka ra lai a ti cu mu. Ralbawi a Pathian Bawipa nangmah cu ka inn rat naa tlak lo. Kaa tlak lo keimah hi kaa tlak lo. Cucaah cun hi ka zawn dam ti law a dam ko lai ti ko khah. Mah cucu kan zoh tikah cun kha pakhat pa nih cun a lu cungah na kut chuang la dam lai. Cun pakhat nu te nih cun a puan ki ka tong ka dam lai. Cun ralbawipa nih cun hika hin dam lo na ti cun a dam ko lai. An zumhnak kha aa lo cio lo. An zumhnak ning cio in an dam dih. Cucaah cun kan zumhnak bak hi a si ko ee timi kha chim ka duh. Cu kan zumhnak zong cu Pathian nih kan hnulei siamah doi kun i phungchim ah khan thlarau laksawng khan zumhnak kha a tel ti kha mu. Zumhnak ngeih hi dawkaw Pathian nih a thil ti khawhnak zumhnak ngeih khawh hi dawkaw a sunglawi bikmi si cu. Cucaah cun kan nunnak ah hin Pathian hi kan zumh tikah zeipaoh a tuah khawh dih ti kan zumh bantuk hin kan nung taktak lai. Cucu dakaw Pathian nih a kan duhmi cu a si cu. Zumtu pawl pakhat cio kan nunnak ah zumhnak kan ngeih a si ahcun zei paohpaoh kha a tlamtling. Cucaah cun ka chim duhmi cu kanmah le kan zumhnak ning cio khan a si ko ee. Cucaah cun atu ah kan ti lengmang tukin cu zumhnak nih cun dawtnak ngeihter. Cu dawtnak nih ngaihthiamnak ngeihter. Cu zumhnak kan ngeih hnu cun dawtnak kha ngei cang. Zumhnak kan ngeih hnu dawtnak ngei cang. Cu ngeihnak cu dawtnak nih cun zaangfahnak ngaihthiamnak ngei cang. Cucaah cun kan nunnak ah hin zumhnak kan ngeih a si ahcun zeipaoh tlamtling tiah ka tinak cu mu cu si. Dawtnak Khrihfabu cungah pakhat cio cungah dawtnak pakhat cio cungah ngaihthiamnak ma cu dakaw Pathian nih cun ngei hna seh ti a duh ruang caah a fapa Jesuh Khrih hi vawlei cung a ratter cu ma cun a donghnak te pakhat ka van chim ta rih lai hi atu ah a lar ngaimi chiali khat an ti maw Ma cu si rua ka ti. Chiali khat a nupi nih khan a vapa thattu kha a ngaihthiam. Kha kan theih dih ko cu mu. Zeicahdah a ngaihthiam? Bawipa Jesuh Khrih zong nih a thattu kha zei an tuah ti an hngal lo i a ngaihthiam hna. A vapa mel zong nih a duh bikmi si i mah ca cun mi hi ka ngaihthiam tiah a ti. Cucaah cun chim ka duhmi cu kannih zong hi ngaihthiamnak dawtnak le ngaihthiamnak kan ngeih dih lai. Cucaah cun a donghnak ah vun chim ka duhmi cu kan pastor hna nih hin zeidah lungput an ngeih ti ahcun cucu dawtnak le ngaihthiamnak kha kan cungah an ngei dih. Chim ka duhmi cu kan cung zawnruahnak le ngaihthiamnak le Pathian zeitin an theih khawh lai timi kha dakaw an lungthin chungah a khah cu. Cucaah cun kan pastor le hna hi upat awk hrimhrim a si. Upat awk hrim a si. Hi kanmah minung hna nih hin zeitindah Pathian dawtnak kan theih khawh lai i zeitindah thluachuah kan hmuh khawh lai i zeitindah ei lawmh khawh lai i zeitindah dairem tein Pathian an zumh khawh lai timi kha kan pastor te nih an ruahmi kha mah cu a si caah hin kan pastor te hi upat pek hrimhrim ding an si timi te kha mah vial cu ka chim duhmi cu si ko seh law a caan zong um ti lo caah mah cu si ko seh kha Pathian nih thluachuah pe ko seh.